Zoo na cov phooj ywg sawv daws, no hnub thib ob peb tuaj txiav qos na, peb tuaj nyob hlo na. Saib peb tuaj nyob no ntuj lawm los nag thiab, lub mov nyob av. Los peb twb tsis laib kav qos li thiab, Hmoob tsis kam muab cov kav qos rau peb li mas peb mas tu tu siab peb mus tsis tuaj. Lawv kam ib qho peb mus tsev nyob pem lub roob pem ntxiag no ntxiag twb tsis pom. Pem lub roob cov huab nti tag puag pem tsis pom li. Peb mus xawb tej niag lawv muaj hlawv kub hnyiab lawv ob peb pob no. Txheeb nkaus qab tsheb no ne. Nej hlub los nej xav luag na. Nyob hmo peb pw lub tsheb no ces ntuj los nag peb ces tsis tau da ntu ib hmo. Peb pw li no xwb os. Seb seb, peb teb chaws pw lawm. Los nag ces tauv saum ntaub no ces xau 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 tsis tau zoo pw ib hmo li. Tsaus huab kawg na. Neb luag koj niag xaj fas ntawd pav mas dai pob xyoob pob ntoo mas. Peb ua noj ua haus li no xwb na, cov phooj ywg sawv daws, no hnub thib ob, peb tsis laib kav qos li ces xyov peb tseem yuav mus ua cas li na, tseem nrhiav kav qos tas zog xwb os. Thiab nqa lub pob zeb ntawm koj rau kuv zaum. Peb lauj kaub zaub uas peb hau ua su na. Ntuj twb los nag thiab lawm, xyov peb tseem yuav ua li cas rau peb tej zaub tej mov no, peb tej khaub ncaws thiab peb daim ntaub xau nag thiab. No peb noj mov na, cov phooj ywg sawv daws. Peb noj tshais peb yuav mus txiav kav qos na, mus thov lawv tau ib qho, tau lawv ib qho kav qos sawv rau saud ces peb yuav mus txiav, peb tsis yog txiav qhov nag hmo na, qhov nag hmo deb dhau na, lawv thauj kim kim ces peb tsis muaj nyiaj thauj thiab ces thiab deb deb thiab kwv deb deb ces peb mus hais lawv ib qho ib nyuag ze zog pem, ces peb yuav mus txiav qhov tshiab na. Nrog peb noj tshais, peb ces noj li no xwb os. Noj mij thiab noj zaub tsuag xwb na. Txom nyem tshaj li os. Peb pob mov thiab peb noj zaub tsuag no, thiab noj mij, noj kiag hauv lauj kaub xwb na. Peb tuaj deb deb ces peb npaj tuaj teg diav tsawg tsawg xwb. Ib tsev tsis tas ho. Tom qab no ces pub tiv tas ho lwam kiag lawm, tsis yog txhob mus ho lwam kiag lawm ces, yog me nyuam tab ces me nyuam tias nco qab laj hav no ces wb tsis tshua. Peb noj tshais tag ces peb yuav npaj peb yuav mus txiav cov kav qos tshiab, peb nyuam qhuav thov laib tshiab sab pem no na. Hnub no ces peb tsis mus sab tim no lawm na. Hnub no ces peb ho yuav mus lub roob no sab nraud na. Peb tas dej pes txav tes ntxuav muag, txuas niam tso mam li los mus txiav kav qos nawb. Peb siv tus dej no xwb nawb. Tsis cawm dej zoo no na, lub yuav tuaj kheev hnyiab, ntxuav nyiaj rau lub li tais cawm qos rau na. Rooj teb no mas tsaus huab tiag tiag li na. Tiam sis ib pliag hnub tawm mas thiaj txawj kub tshaj plaws li os lawm. Na, peb tuaj txog daim teb qos tshiab uas peb tuaj txiav lawm na. Daim no yog daim tshiab los? Daim no daim tshiab ces peb tuaj tsheb ti nkaus tuaj txog ntawm no ces peb txiav ces peb tsaws kiag rau saum tsheb xwb na, tsis nyuaj siab li daim nag hmo lawm. Daim nag hmo peb mus txiav ces tsis muaj tsheb kav mus thauj ces xyov peb tseem yuav mus ev los cas peb mus thov seb puas muaj leej twg kam pab mus thauj. Peb cov saud los na, yog tsis muaj ces ntshe peb tsis li au li peb cov saud. Ces peb tuaj txiav ntawm no ces tsheb loj tuaj ti nkaus no na. Tsheb loj tuaj ti nkaus ntawm kev no ces peb txiav tsuag tsuag ntawm kev no tsaws kiag rau saum tsheb no xwb os, ces tsis nyuaj lawm. Tuaj txiav thaum ntxov ntxov li no tshav thiaj li tsis kub, chim tshav kub ces peb thiaj tau so me ntsis me ntsis na. Hnub no ces peb yuav txiav kiag plag no nrad ntag na. Peb tuaj deb deb, tuaj ib hnub ob tog tsaus diam ces peb txiav kom txaus siab hlo. Tsim nyog peb tuaj deb deb tuaj ntag na. Hnub no peb laib qhov kav qos ze zog txiav na, peb rau rau siab txiav seb ib chim peb puas laib los mus tsev na. Yog tias peb txiav peb tseem tsis tau laib los mus tsev ces peb tag kis. Teb chaws no mas sov tiag tiag na, tseem pos huab niab li no tab sis mas tawm hwv lug xwb os lawm. Rau siab txiav hnub no seb puas laib pem tsev. Tuaj nyob tej teb chaws no tsis yog tej tsis xis nyob thiab laj nyob li. Peb twb txiav yuav tshab na ces peb txiav tshab kiag ob peb tsob qhov no ntawd ces ntshe peb mus txiav puag nram daim nram no thiab puag nram lub qhov tsev dawb dawb nej pom no thiab. Txiav rau siab txiav seb hnub no puas laib mus tsev na. Tsam ib chim los nag ces peb tsis tau chaw pw ib yam nag hmo thiab. Nag hmo los nag ces peb twb tsis tau pw, peb twb tsis tau dab ntub li na. Kub kub tshaj plaws li os sawv daws, teb chaws no ntaiv li ntaiv xwb na. Tag kis no ces zoo nkaus li nquag thiab tab sis chim no tshav kub thiab ntaiv ntaiv thiab txiv txiv txiv, tag kis no ces sab sab thiab ces tsis nquag li na. Zaum ntawd ntua xwb os peb os. Peb txiav txiav tshab plaws ntawm qhov lawv txiav no. Txiav ib tag kis tas no. Tshuav zaj nram no ntxhab zog thiab deb zog ces mob xwb pwg dhau, nag hmo kwv hnub ces kwv tsis tau li ces txiav saum qhov tiaj no xwb na. Txiav puag pem no los. Ob daim sab tim no ces lawv tseem tab tom muab luaj, lawv tseem tuaj cog na. Ho Qhov nram hav uas peb txiav kav qos los tshwm ntawm no ces lawv twb tuaj txiav tag lawm, lawv tuaj txiav tag ces lawv twb dawj ib nrab lawm na. Ces tshuav zaj pem no ces lawv ho tsis tau txiav ces peb ho xav tau kav qos ces lawv tias yog li ces kom peb tuaj txiav, peb pab lawv tu na yom. Txiav tso ua ib pawg ib pawg, muab cov ntsis tso ib pawg ib pawg no, ces lawv tuaj dawj xwb ces peb tuaj txiav ces peb ua cov kav na. Nqis dej tshaj plaws na, tshav kub tiag tiag li. Thib no ces wb ho yuav muab cov no kwv coj mus tso rau tom kev. Mob xwb, mob xwb pw tshaj plaws rau qhov tias cov kav qos no nws muaj lub pob na yom, nws muaj lub pob es dhau cov kaus ces lub lub xwb pwg tag zog na. Wb kwv coj mus tso tom kev tom no. Ces txawm los peb pob nqis hav puag nrad thiab ntshe yuav kwv ntev loo thiab, mob xwb pwg kawg xyov ua cas kwv tas li thiab. Tseem tshuav cov nag hmo tsis tau kwv tsis tau tas thiab. Tshav kub tshaj plaws na cov phooj ywg. Kub dhau ces thaum twg los tsuas hais qhov kub rau nej tas li xwb os. Nej saib puag tej no du lug lug li no, ces yog teb qos tag nrho xwb na. Cov lawv twb rov qab cog tas los muaj, ho cov tsis tau rho los muaj, ho cov tseem tab tom pib cog los muaj li na. Tau mus kwv cov puag nram no los tso rau tom kev thiab. Ib pliag tsheb los ces tsawv kiag rau saum tsheb thauj mus xwb thiaj li. Peb ces los zaum nplog ntias xwb, tshav kub kub. Ntshai kav qos tab sis tuaj txog qhov no ces txiav kav qos tsam no ces sab kawg nkaus li thiab los zaum cuag tsis tau liab nag nkuaj no. Saum peb los zaum no tos ces tsheb los ces peb tsaws peb cov kav qos rau saum tsheb ces peb yuav mus noj su tso. Tam no twb 12 moos tawm lawm, tsheb plab kawg li thiab. Tam no ces tsis pom kav qos li os. Kub los kub, ntaiv los ntaiv, tsheb los tsheb plab, sab los sab li na. Cov no yog cov es lawv tuaj mus thauj qos na. Ho lub es los thauj peb cov kav qos ces yog lub es peb tuaj lub xiav xiav loj huv tim no. Cov no yog lub no yog lawv lub xwb, lawv tuaj mus thauj lawv cov qos uas lawv khawb tau thiab lawv tsuav ziab qhuav lawv tuaj thauj mus muag xwb na. Thib no ces peb yuav tsaws peb cov kav qos rau saum dab tsheb. Hnub no peb ua ceev ceev seb puas tau mus tsev os. Pw tim no ces pw tsis tsaug zog li os, lawv nco yus lub tsev tshaj plaws li os. Txawm tias tsaus ntuj mam li mob mus xwb los tshuav tag kis kaj ntug peb txog tsev yeej txaus siab li na. Neb kaj ko tsis hlais tev dhau os.